Hola amiguitos, ¿cómo están? Ya pues en el día de hoy vamos a estar haciendo slime escondida de nuestros padres. El primer ingrediente que vamos a necesitar son vaso desechable con una cucharita desechable y shampoo baby de este de acá que sea este mismo, que sea como moco. Ya pues Matito, que sea como un moco, así no sé cómo se siente, así que suene. Sí, ya. Y la maicena. Ay, sí, que yo no me vi, fue en el vídeo. Primeramente vamos a echar acá el champú. Mateito, pues, cállate. Echaremos este tanto. Este tanto medio que se ve el hueso, así se tiene que ver este champú. Ya, mi mamá lo va a descubrir después. ¿Qué pasó? Se golpeó. Ya no hagas así, Julia. Julia, ¿de qué? Me da miedo que nos descubran. Yo me quedo de no hagas ruido, Mateito. Pero la maicena, ¿cómo se ha batido? Pero harto. Echaremos el tanto que podamos. Uy, ya. Suave. Es que yo quiero, si vos también quieres. Ahora lo batimos. Esperen, voy a sacudir la mano. Y miren, este tanto de maicena ahora lo queremos batir. ¿Y qué color se va a hacer? Es amarillo. Pucha, mira lo que va a hacer vos. ¿Qué es esto? Sí. Y siempre me gusta checar a las personas que ya no conocen nada. Lo batiremos y quedará esto así, como no sé cómo, y lo batiremos. Bátanlo bien. Ahora se va a hacer medio que así, medio crunchy. Ajá, medio que no, usted está mal, así. Hoy salió mal. Ay, está saliendo bien, vos no sabés. Este no sabe de slime y este puro sabe de Minecraft. No le hagan caso. Todo se va a tirar por tu culpa y porque todo va a ser bullying. Pero quiero que me den likes. Denle likes, compañeritos. Oye, ya, cállate. Si no funciona, lo botamos. Como dijiste que... Ay, esta es puro Minecraft. Puro Minecraft y mata. Oye, ¿se come? No se puede comer. Pucha, José. Vos, esto hiciste vos. Yo no te hice nada. Déjame a mí. Y lo seguimos batiendo hasta que se nos haga súper bien. Lo tocaremos. Ya se nos está haciendo poco a poco el slime. Es que así decía en el... Denle su likes, compañeros. Lo siguen. Después lo vamos a poner en la heladera como decía, porque se endure. ¿Y si lo descubro? Eso es lo que me da miedo. O lo guardamos en otro lugar. Lo guardamos tapado de otro. Ahí lo echamos en esa bolsita. O lo tapamos atrás del agua, atrás de algo.
¿Por qué tanta maicena? Ay, este no sabe nada, ¿eh? Es que ya, como ya te digo, no sabes nada. Mateito. Ya. Con cuidado, Mateito. Ahí está Isabela con su slide. No me pueden ver. Ay, Y seguimos batiendo hasta que sea esto bien. Ya. Yo mataré mis manos. Todavía no se hizo. Ya se está haciendo poco a poco, amiguito. Miren, ya se hizo ya, amigo. Falta que batamos bien. Ok. Uy. Creo que ha quedado medio que feo por lo que hemos echado mucho maicena. Ah, te dije, no le eché mucho y no me hiciste caso. El experto en el slime, según él. Dame más champú, Josué. Un poquito más. Un poquito nomás. ¿Poquitito? Que no quiero mucho. Ya, eso es tu poquitito. Ya. Y sigamos batiendo hasta que se nos haga. Miren cómo se nos ha hecho. O sea, ustedes les ven todo blanco, pero no es blanco. Aquí se ve un amarillo medio que no sé cómo. Eso no sé. Ok, ahora decía la receta que le dimos a la heladera para que se congele 15 minutos. O sea que, chao amiguitos. Después le vamos a hablar cómo sigue este plan. O sea que en la segunda parte suscríbanse, por favor, amiguitos. Chao. Chao. Ahora lo vamos a subir.